Hi, sati khan. Sob bhal ase na? Ruki laru. Acha, aju tu moi laga bacha middle hula na. Taila nam tu Kimi ase, Kimi. To aji tu tai ke loi kena mukbang kuribole ase. Hoile bi first items tu etu pork aro ki ki milai kena etu chicken, etu mas fry kuri kena na, akhoni logote paka laga ase etu. Ete papor ase. Etu spring onion laga khandan small chutu. Etu cucumber, etu gravy, aro etu pata, I mean Kerala kwa, aro lamba beans. To chalo start kuribo. Chuwe ana chuwe. Akin chuwe lo she men shuku chu. Chuwe. Chalo start kuribo. Nota. Beautiful. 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 Acha, aro na, ekta moi apun khan ke kiba kobole thaka tu. Etu wallet ase mota khan la na. Etu card holder ase. Ene poisa bi rakhibo pare, hoile bi etu bishi chutu ase na. Etu card holder. To etu Naga manu ekjon para banai ase. Instagram te Man Made koi kena tai laga page thakibo, tate jai kena apun khan bi search kurina mari sabi. Moi tai la Instagram aro contact number tu description te rakhi dibo. To etu chotu wala tu 250 para starting ase. Aro etu dangor wala te etu deep lock system ase na. Enika ba. Aro etu tu dangor wala ase. To etu ekta design tu ena apun khan choose kuri kena tai ke kobo pare na. To ki ki la design hoile bi banai dibo. Aro ekta to enika design la ase. To etu dangor wala tu 650 pra, 600 pra start ase koche. Aro etu eku kiba promotion kiba laga nohoi. Eni Naga manu ase support kuribo karne eni moi banai di ase. To jai kena kunba wallet lagile to check out kuribi, tai ke contact kuribi, eku nohoi. Number tu description te ase. Astanu. Sama. Nina. Moi laga maiki para sabji bana tu na. Kobole na. Wow. Ashu tanya. Chukua. Ilo. Ango boil. Iko sala. Aza, aza. Aza na pelo sin. Pani rakhibole pahori jaise to. Pani loka. Rakhibole. Rakhibole. Pahorise. Pahorise. What is your name? My name is Ifo. Ifo Kimi. Ifo Kimi ya. Mo Kimi ko mo. Ifo ka? Ifo Kimi ko mo. Ifo ya. Mai la cousin bra bra window bra ni kasa. Thank you. Papai cha, papai cha. Dadi tu ni wa. Ai, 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 ai. Nta lu. Etu gravy tu bacha ke nadiye na, mane jhal banai kena ase na. Etu karne. Chalo, papa chu. Ha? Su ta ni. Ta ni. Jal lagise koi ase tai. Mangso part interest na tumar. Tel part khaise, hoise, interest khotom. Tancha, tancha, bya. Kaba. Chalo, to, hoise moi to. To aji la video to imane ase. Khatam. Morom pra like, share aru subscribe kuri dibi. Aru next vlog te log kuribo dei. Bye bye, Shweka. Bye. Bye.